O nanga whaua wala e whakasa TV le nefo yaso ia malau polo kalame masani o le sulu au lama i le tau manuia mai fo i o whea umale ngā luenga le tātou atunuu i le nei fo i vaenga o le fiafi ma lo ngā lulu le tātou atunuu e se fo i le tau le nei yaso ia o le aso lua le nei o le aso lua se fulu le nei o te sema lua o le toi mamawa ia e tātou tau nuu lua i le aso kerisimasi le aso lua se fulu lima whamanatu nai ia le whanau mai o le pepe o le kirisimasi o le tātou o le whaola o Yesu Keriso e malo ngā lua le tātou atunu nei aso malo le malanga tātou malanga whaawau o le neifo i tausanga ia o le ua tātou tūla lata i le whaiunga o le neifo i tausanga e ui lawa li tele o whitama whainga tāsa whenga i mi tātou ia ai le mwhauna tu una lo tau soi fua malamatou ola e lo tātou atua i lana tausinga i le aso ma le aso ia le fua pol nei aso le utau nuu mai manuia i au mga luenga i le tau afiafi o le nei aso o le ua tela i titi le tula e lima i nei le ofisa tu tonu o le tātou e kāle sia i tamalingi nei ia ma le tala whātai o pia o lo tu ina tu saoai ia le tātou whaasaralaunga i le nei fo iwa vaenga o le afiafi i le tātou pol kalame whaawau, whaaleo pea le nganga whaafetai ia ma le nganga whaamalo i tātou langolango autu o le neipor kalame o le sula ulama ia le iai le tātou matanga luenga o pesinisi ala manuia maleipa o le tātou whale o loa anga le lei o le SOS ia whaapea fo i le langolango mai a le Papa Instant Koko Samoa ia o loo manu o loo mwhai e peo na tu inatu le tātou por kalame ia whiawhita i tasi whaamalo lawa i tātou langolango autu i ngā luenga fo i mawhi au, sa whenga i mo utou i le neufo i aso whaafitai tele lava le langolango mai le tātou por kalame i le neifo i vaenga o le fiafi. Ia ao le whamalo atu, so se ngā luenga lava sa puno wai le nei aso, ia mai ai le ainga o le lio le ainga, ia i la tau tua vaina o tātou ainga, tau singa o ainga ia la tau taita ia ainga ia o le tumalo ia o le lounga lue ai maunga luenga i laua tina e po lea tina e nai ia o tau mawhaile nei vai tau tua ai ainga o le nuu ma le kālesia ia o i la tau e ngā lulu i pisinisi ma kampani o i la tau e ngā lulu e whalapo tonga tuma oti ia o i la tau e ngā lulu e le malo o i la tau e ngā lulu e le i kālesia po Samoa nei po atunu e mamao o le whaamalo le al tātou por kalame o le sula ulama ia fiafita i tasi ma le nei fo ia fiafi malo lava ngā lulu e manatu tātou por kalame ua i o manuia wheau mga luenga po le ha lava le wheau sa whenga iai tali tonu lo loto le tātou por kalame ua i o manuia po a fui a lunga le aso pesa aru lunga pesa iau tafa ia malu la lo ia ai o le sini lava ma le wha moe ia ua taunu usaonga le mu i le wha e wina e fo i o au mga ruenga le neas wha malo lava le tātou tunu wha malo le tapo inga ia matatalo le kālesia wha urulunga e kālesia ma so se kālesia so se au whainga luenga tatofia le atua wha malo atu le tātou sula ulama le vanga le fiafi wha malo i tama whaltua le kālesia wha kasa nenga tai leo le no wha whengainga so se kālesia i Samoa nei ia whaapea fo i se tafo le kelope o lo maua mai e il tātou whaasara launga malo lava ia te utou i whi au mga luenga le nei aso wha malo i le tātou malo ia o nei le na toi usui ai le fono ale kapeneta fono al palemene fono al palemene ia o le fono whaitu la fono al malo Samoa ia le fo ina amtalia i le fono tatalo pe ona iai ia lena taitai ai ia le sunga le toina le sunga te simeta whamasanga i le fono talo i tae ona le la i le lima le tae au ia le lava ua ho mai le lima i le afiafi ia o lo wha au pea tiu te mwhi au ia la fo i le fono tanga sa usuia i le nei fo iaso ma lo lava wha ma lo atu i lau fionga le fong fitalai ma le sui fong fitalai ia le ngot fo i leo le palmia ma le sui palmia ma le kapeneta ia masui se fono malava a fionga i li faipule ma tamai tai faipule
ia o le fono faitū la fono le malo Samoa faamalo tele lava i le failau tusi o le fono ma le sui failau tusi ia le manamataga-aluega o le fono faitū la fono le malo Samoa malo lava i lau fionga ia mo le galuega tele ia ua foʻi ia le lipoina upu fai o malo le tatou atunuu faamalo atu i lau susuga i le failau tusi ia faapea foʻi le matagaluega o le ofisa o le fono aua faitū la fono le malo Samoa i tiu te safeagai ai foʻi lenei aso malo lava mo ia galuega lelei faamalo foʻi i le tapuaʻiga le ao le malo ia le foʻi maua ia saʻi ai le ao le malo ma le masiofo faapea foʻi le suiao ma le masiofo ia o nisi o malo faaloalogia i le taeao ina ua fai le fono tatalo ia mafaiga-lotu amatai foʻi le usuia o le fono lenei aso faamalo lava iā te outou ia i le feʻau magaluega safeagai ai le gata i lea ia o le alauso foʻi ia ua lava ia tiu te fai ai le gata i le malo ia faapea foʻi isi valaauga eseese o loo faaogāi ai le soifua nei vaitau faamalo atu le tatou polokalame o le sulaulama faamalo i faaululuga ma tagaluega ia ua ai foi mata faaululuga ma tagaluega i fono o le palemene pe a tauafia ia le gata i lea o faigaluega mai ai ofisi lagolago ia seʻi oo lava i le loaloa o le ʻaufaigaluega tagaluega le malo ma tagaluega tumaoti faamalo atu le tatou polokalame le sulaulama faamalo ina i tatou matou matutua ma tatou matua malolo pensione tapuaʻiga o feʻau magaluega o lenei aso malo lava le o lelei le tau ia i tatou o loo galulua i fafo ae maise lava tatou tautuatua vaeaiga fai le matū nei te ua maua foʻi le fulu aua laka ma le kilisimasi o ele sa fai lau faatauga lenei aso amuia oe ua amata lau faatauga e wa rongo fia le tangata wa le faataulona uiga lai ma mafalanataga lai ai lana seileni ia o matou ia nofonofo ai le ofisa ia ua lei ma se tupe o iai ae malo faapea sa fai le faatauga lenei aso ia malo lava e foi temi u faataʻutaʻu ma le timu ia ma faataʻutaʻu le savili ia lona uiga alu le atoa le mea malu ai ia o feagai foi ma faatauga lenei aso malo lava ia te outou isi o tatou atunu paaga le tatou polokalame le sulaʻulama o loo maua ma le tatou polokalame ia tunu e mamao ia faamalo atu ma talotalo atu le tatou polokalame lenei vaega o le afiafi fai ma paʻū le timu i nei Samoa i nei talafatai opia ma le ofisa tutonu o le fakasā i tamaligi ia o le atana lenei aso fai ma paʻū le timu ia oso mai le la faataʻutaʻu mai foʻi le savili i nisi o taimi e fesuisuiaʻi mai ia uiga o le tau o loo feagai ma matou i lenei foʻi aso faamalo atu ia po le a le taimi o le aso o le a le aso o a foʻi tiute o loo feagai ai faamalo atu le tatou polokalame o le sulaʻulama i lou mafuta mai le tatou polokalame i lenei fiafi la fai se tatou faafiafiaga toe taliu mai le tatou faafiafiaga ia ona tatou atu le asia le fioga iā tou le afoa ma le tatou falekoleni o le Hims Fitness Center po le a foʻi se faamalositino mo i tatou o lenei faafiafiaga faauau ai lea o le tatou polokalame
O le vaenga rong korunge o kako whamarosking. O le kako o mai le il whakwhaka. E ka ua ke le whakwhaka o le eile kuroufo. Le fatu po le ki le o le ola oi. So it's very important. So e mo mua foi langa e whabe vela. Pe wha o vela puro kihu. Kwa makaila e. Ka ngai maila e. Whaingo fia e sau la au. Sau la au foi le ko klaunga. Yen whainga e whaingai skarwalu I sau I. Ia ko le lunga. As. Loa. Tor. Fa. Lima. Ia. Koma. E lua pe koro seki ia. Wai whana fua e wai mawhanwhang. Ia. Koe a makaro fo ila e. Ia. Haru laro. Saurunga. Press. Ia. Ia. Haru laro. Saurunga, ia press, roa, lalo, ia tor, lalo, ia fa, lima, koma le, e kauanga korsuse kongelo maha bai, vakselo wa kilian le, kai ngai ngoi e kere manga ke pau lalo pe, kawa ia ki mai fo se feni e kau ma fan civili mai ia lima ia okay ia kangai mai ia leua umar ka ko mau lela ka ko sa roi I ka ko masingi ka ko fa nga fa ma ko fa ngo fa o le faku o le olo ka ka ura nga pura maso isa poringa lo ia le lo manga va ki le lo manga malosi okay ia fa malostino o le olo o me ai pa lengi mal ma folo tino ola marosi ola umi ya o se whapoponga nā tātou por kalame whamalostino le ola ya wa so sani mai fo il tātou paanga le fionga ya tole foa ya mo le whamalostino na mo I tātou ni maenga le fiafi I le whai melto ina whaing ngale ko la unga e whai el melna ia leona
ia mo fo ia le amo fo le amo popo i nga i tua le tunoa ia fai il tatou whaamalostino na mo ne fiafi ia e tā ua le whaamalostino o le vaenga o le tau soifua ma statou wola ia le whaamalostino e le na o nei fai ia so uma e fua fo i o le whaamalostino e whitau i le mo oe whitau i lo matua e whitau i le mamafa o lo tino ia e whitau i fo i ni ngase o lo whenga iai oe po le ale me te malosi ai ia fu ini vaenga i le mawhaina e whaantanga ina na e whaia ia ono senga se tū mau e fua lava lai oe le whaamalostino e whitau i le mo oe ia o le taulongo le tātou pulkala me whaamalostino le ola ia o le tausami me ai pāleni po tausami tatau o le tausia o lo tino pāleni o le tino momosi ia ma le soifua umi whaamalostino o le ola whaamalostino ia o le taulongo whaakerisiano vaenga o le tau soifua ia malo mātou wola ia e le kulia fo ia e makua ialu le ako ngei ia o tae au misi e mana ia le whainei tae au tala tae au ia mawha awau i pia e le umia e le temna o mia le la au ia au whaisina mamafa o na masani fultino e ta ua le whaamalositino mo le fiafi ia o ngā fo ia mātou ia tele ana no nofo le ofisa ia tātou atu le fale au ongo sa ia le lava o le tesina ngata e kili ia le lava i le fale ia ona tua le ta vale sa vali le mua tuata oto loa aua te ta oto faisina fa malustino na ia pe maua fo il salu tu la fiafi ia salu ai le to tai fafo ia mafai i lo tatou fa malustino na le fiafi ua te pena mai ile fionga te le foa fa te le foa mo tatou fa malustino fa malo fo i motiute sa fenga ia le yaso i le tatou fa koleni o le Hims Fitness Center i vai vasitai tauto lua ia wal tatou por kalamita wale avi pete lata i nei tal fata i opia e mana foi lo wafil tatu falkoleni fa tali mai ele fiunga to la foa i lo taunu watu ia o tatu foi sina mau ia fai ana fai fa malestino ne fiafi i tafta folo fale i sauta mai fe au fo i fa mai ne yaso ai ma lo la nga lu el tatu tunu i fe au manga lu nga safenga yai ia o le tau te leia o nga soifua malolo ina il ne vai tau il fa mai pisi e foi le tu la fono tau fa ofi ia o le fetunga ino pasene o tau o loa o tau o tiute o loa ia ona o le tau fai o le malo e tau fa paleni ia le mea ai foi le tau mo tatou le ngata ilea ia o loa foi la vai o ngausil tatou o tunu ina ia fa o ngama ma o ngai tatou tino ia ai le o kama foi le sau mai fafu ia ene te ua songa mama i tatou ele ia inei wa le te silafia ia e fanga le mo le alaisa ia masali le popo le metua alo ia male mai silafia le vao le tau sami ila manu palangi ola te me fa la lo ai mo tau saminga ia le te mala malama le i tūlanga ia le ngata fo ile ia la fo fanga mai le ia le te ilo le o nga sami la ia e wa le tali nga sua nei vaenga ia tau sia i pel tatou ola soifua malolo ina leu tatou tala noi me ia o le fa malo mo le vaenga le fa matoto i le tanga luenga le soifua malolo ina pe ia o nei le tala i le fale fou o le vaenga le fa matoto le maua e ova ma le ono sifuru masini na ua iai ia ono sifuru fo i potu pe ova ma le ono sifuru potu ia ma vaenga uma fa pena ia le natala na nafi le fionga minsta ia pe ia le na amatane na fa onga ai fa malo vaenga fa matoto le ngata fo ile ta mama tina usom tu fa fine ia auto va alton fiting fa to malo la vale on sai fa malo mo to ile fenga ia foi mtong fiting fa to e ala fa ma ngo toto le toto ile nei fo yaso alfa malo mo tato mtanga luenga e foi nga luenga le lei e wo fa popo le tato fa le mai tele mo to tua e ala tato fa le na tala nafi ia mo le vaenga fa ma toto fa malo atuai
i le pulenga ma le whaingaluenga ato so se vaenga soifua maloloina ia ona o nei vaenga tāua ia le soifua maloloina lau tele o le tātua tunu ia le ngata fui le wha malo i le mtangaluenga o leo leo whalpuipui ma leo le toi fuataina i le tiuti whaatino fui le nei aso la tau mantu fui ia naua fisu ia ia tuli sifio le po ia ai safia ngai fui ma le susu ia ma le la ma le savilio le nei aso le whasoaina o taavale i to tono le tātou tunu ai mese lava i nei le tala whātai o pia whamalo atu i lau whionga le komisina o sui komisina loa loa mtanga luenga so se vaenga i tiu te whai a wal saunga le mū lau tele e o le tātou official tina i mū whamalo atu i lau whionga le ofisili pulenga ma lau whainga luenga ia le ngata fo i lea tātou mtanga luenga o le marisi anga tau le tise ia le ngata i leo le mtanga luenga o le vai ia whapea le official vai tau matai tuina o le tātou saunga le mū ai mesel nei vai tau ia o lo i tātou i le i pui le lolo wa le tau lapta inga ia ma vaenga o lo fautua mai ai fautuanga ia le vai tau mo tātou i whapea fui mtanga luenga o tāua tātou te tau sia le tātou saunga le mū lau tele i so se vaenga o iei whamalo atu i tiu te whai ma tiu te tau ave e ala le saunga le mua le tātou tunu u le ngata i lea e a o le soifua malolo ina lau tele e pei o na whenga iai le tātou tunu la tātou e fo i poto tu ia tō to e sausi si tātou whaafia fianga ia wala wal whaanofo mali e ne vaenga le fiafi a mai a ia wha au tātou por kalame
Ya toi te liu mai tātou por kalame nai whaafianga lava whaanofo maru ai fo nei vaenga le fiafi ia ma whaapai a tila toi pea ia le nganga o le nei vai tau le nganga o le Krismasi whaafitai le sao le whiunga le sunga le tuina ia ma le whakasai lo tuanuu ia lai whaafianga e pe ona mai mo mai le tātou tunu i le nei vaenga o le fiafi vai lo sao le mu fa mole mole a kulta to por kalame sulu ulama i lo saunga le mu a fa pe le ota pena ya nga il fale o mo foi tuti ma faiva ia pesa nga i mai fa tau ia le wanga il fale ia po fe foi sai na sai ai le va le fiafi ia se fa to le le lo ta vale a fa pe o fa swa va na sa ule uli fa sa fa taunga ia wa ya fe foa ia wa shauta kule si va nga na ia toe ia ele ana e to aveino le ta vale wala au sesi sa va tu ta vale ma va tu mo e ia pe alu fo ta vale la titi a fa tu ta vale na e sa sesi va tu au le ona ma tau ave le ta vale fa mole ta tu tunu le nei vai tau le ta tu wanga ku Krismasi ia e taimi e sei langona nisi ile nei vai tau ia tātou whaatalitali pepe, ma tātou tāpena pena, e ala le saunga le mūlau tele, ia ina ia malapui a tātou. O le siwa e ngā le whai mai, e se le sona o lātou tā vale lunga la o le tele. Ia, o le popolenga, so ngā atu lau tā vale, e le tausia saunga le mū, ia e silina leanga. Pe ala ve el tangata la sa ola na mela fai la to se yel sa ngale mu lo tele la wala e ma muli tu la fono ya la tu ele so tu la fono lu ngala wala la ve ma fia tu el tangata na o le me le pe le e fa le fe so tai me na e le pa leni ya wa sa ngale mu oe ya sa ngale mu foi ya isi tangata na te fa so ina la wala tele le ngata i ta vale ia e whape fōi ia i la tau ia sa valia ta whaala. Si sila lei whātua toa lau sa o le fōi timunga ia o e fōi ni suinga o le awala tele ma se e fōi le awala tele nona winga. E le te tau ona sona whaaluina lau ta vale a whape le ma se le awala tele o le mai la whaatapula po le kilomita whaatapula le alu inu itua o le 5 kilomita po le 5 mai la le itula nona winga. Pe ia o kaunga se e mai ai lalo pe a whapea le anga le wala le anga tau le sura o le tele alona winga pe ia o se e mai ai 5 kilomita sau 5 kilomita ia le mua tau na iai wai a kurikuri foi masau na a fia i whara lave o na ele o langi le tau ele o le foi la o le tele nei vai anga whapea na se itanga e foi le tātou tunu ai mese lava i ta vale o tele le ta vale o tātou tunu ia o telefoni na le tātou o wala e mese lava le talfata i o pia ia maleanga i atu ia ana whapea fo i leanga i atu i ta hatua ia o le tātou o wala kolosi tiavi maleanga i si umu msafata mawhalea lili ia ua tele na le leiva e ngole o le tele ia so na alo le tātou ta vale ia maafia i tātou i whaalawe tātou tele mana o mia ina a o te tālawa le tātou por kalame se tau tua nalo saunga le mu mai moanga fo tātou o tunu ia tunu ima mau o mau mal tātou whasalonga le fiafi vailo saunga le mu tātou tau nu manuia i le aso Krismasi le whai unga le vai aso male amatanga le vai aso fo o le toi ma mau o le toi ma mau toi ana yaso ia tātou tau nu uloa ia ni te ua toi sail tātou waa o na o le tātou whata mala ia au talavou tupulanga talavou le wa avel ta vale a fa pele te ma ua mai malangona mai lo leo ia si la ni tau aveina lo ta vale o foi le se tia ile wona i tono le ta vale ia ma tu yo la musika me fa pena ia a fia songa le muma tu point fa lave ia le mana o mi ta tu ne vai tau ia mana tu foi o le fautuanga le au matutua ainga se fautua ne la utalavo ia mala ulaiti ia fa peona fa foi na ta vale e ile sika mi vai termine la kule sika manga me la ko ile fa lo sa o ka vale ia sa o mai pia
fai mai le titienga ia i una lu masawai ia ma afia ai sfaravelave ia o nei vaenga ia tātou foi lau matua i tātou ainga se isi la nei vaenga ia ina ia saunga le mul tātou taunu atu whamana tuina o le kirisimasi o lo whatatel mai mō tātou o le toi mamaua toi au tāe au taratu tāe au malesi tāe au atu malesi tāe au ia tātou moi loa whialane ia taunu ul tātou whai ngā malanga i le whamana tuina o le kirisimasi aso kirisimasi o le nei fui tau sanga o manatu lewa toe 18 minute tale tu la ono ia o tafo le tu la ono o tatu fengalo to masani pe na ia fia fita tasi tatu to fa fo le vinga mal fa fita le tua ia wa tau man via fo tatu ngalo ngam fe au ia lo al tau ia ma tau fa mo ino tatu fe au ia fe lava sai fo ia manatu malangona ma fe se ia tangata i le vaenga ma le vaenga ia tātou to mangala vai la te fu o sa tau o tātou li o Yesu Kiriso e maua el tātou mawhanawhana ia ma tātou tangi sae lang wha mangalonga pe a wha pe fu e ini anga wale te tau ia o tātou le wha maoni fo i tiu te whaatino o le nei fo yaso ia ma tātou wha aftai alo nā lofa ia malona taitai mai o tātou mai lava i le maa lama o le asole nei se i tau mai i le nei fo i tau o fiafi o le tātou tofi o le ne fiafi o le sunga i le whawhengainga ia waia Israelu ia male whaka sa le apanga ia lewa ta pena mai mo le tātou tapo inga fo i o le nei vaenga o le fiafi o nai musika ma nai whawhiafianga vivi inga o le atua e whanofo malua tile pel ne fiafi ia ma whanwhana atile o tau whamoe moe mo tātou loto ia ta pena atili whaleanganga ia wale tātou tapo inga pe a tāle i tūlai ono i le nei vaenga o le fiafi ia tau ina aluma le mana le ngā luenga ala na wauna le sunga i le whawhengainga ia sa wo o foi i langona ma manatu ma whamoe moe ia ai o whamoe moe o le tātou tunuu ia wa foi le mapu mai ai whi au mga luenga o le nei yaso mai al tātou whainga lotu ia ona wha waule o tātou porkalame
Mapumaya Samoa tātou atunu mai whiau mangaluenga o le ni aso. Se o tātou whasifolawa le viinga le whawhitai i le atua o leo au mai eilo tau soifua malu tātou ola. Tātou tāpuai i le atua. O leo le alanga fia le ola tanga iai o ie whale ie o e ami tonu. Ua se toa le ao tau matau o le rii. Ua maua lunga le ao tau matau o le rii. Ua se toa le ao tau matau o le rii. Se o tātou te tālo. I le rii e o le alawa. O mātou tali tonunga i lo ao malosi. O ao tau matau. I tai mai aisi o mātou atunu. Whaiwina foi o au mga luenga o le ni aso le tua. Sa awai lava lausi. Na leo a mātou te tālo ta mā o mātou sauni tau amata le nei sauninga le loto malenganga whawhitai lausi. O fio mai pāpati soina i mātou. Whai ana mātou whaia le nei sauninga ta mā ina i whatele pēr. Ewi inga i lo suafa ono lo lava lofa ma lo wha mauni. Ono keriso a mātou te tālo ai. Amenei. O le whaitawina o le awhionga pa ia le atua, o le tuisi whiwhilia, o le nei asa e tusai ma le whaasinoanga, le tuisi whaitau o le kalesia. Mo mai le whenga inga fōu, tuisi ngā ruenga o apostolo ino matau pēdua se furu ma le lua, o te whaitawina, mai le whaiupu mua e whaangate di se furu ma le tasi, whaafonga, ia fionga pa ia lo tātou atua. Se mai, le au soe, ta mā, whaafonga mai ia i lau nei tali atu i ati o tōu. Whaalonga i la tōu, o lo tau tala mai o ia i ati i la tōu, le upu e peru. O nā tili ai lea na lolongo i la tōu, whai atu lea o ia. O au lavo le tangata i taia. Whanau taso i kirikia, tau siau i le nei ai wa o ina i le aonga a kam malielu i le tonu o le tulafono a o tātou ta mā sa au mai ngā i nā le tua peia o tau malawa i le nei aso o sawa atu i le nei ala ina ia oti i la tau sa o fusfusia matu i nātu i palpupi o tāne a toa ma fine pea na moli mau mai fo i a tau nei e le au o si taulanga sili a tō matoi ina uma. Sa au maua mai ai fo tusi le au so, au walu atu i tamaseko e fusi e o iai, te mai a te ila tō Yerusalema, ina ia whaasala ina ila tō, o walu au, ma ua lata i tamaseko, o le tu tono le la ua, whaafu se iai, pula whaata li o mai a tia, o le malama tele mai le langi. O lea i lalo ele, ma o whalongo atu li siku fonga o whapea mai atia. Sauloe, se ale mea ue sau ama iai atia. O tali atu lea li ie, wai ia oe. Petalai mai o ia atia, wa lavo Yesu le Nazareta, wa e sau mai iai. Lolawa i la tau sa i atia o le malama, o le langona i la tau li siku fonga o le no petalai mai atia. Whai atu lea, lea li ie. Se ale mea o te whaia. Talai mai lea lea li i a te au. Tula ia oe, na alu tamaseko. Tau ina atu ai i a te oe. O mea umalawa o tō fia i a te oe te whai. O lea toi wa ai. O na ole pupula lea maa malamon. Tai nā ai lea wau i nā tō sa i a te au. O atu i tamaseko. Ia wha manuia lea tu oe le whai tawina o lana awhionga pahia. Ma ia i lea tō peo lona lava vi inga. Ia i o lava i le whaapapau. Au ngai suaf i o le tuol te mā, e alo, ma le ngang sā. Mo seu pu tātou te mā pau whau iai. E nei a fiafi, le tuisina whaito ina. Dona, whai upe walu. I whaapea no tali atu lea li ie wai ia oe
Fetalai mai o ia ia tia o lava Yesu le Nasareta o e sawa mai iai. O le manatu au tu ma faufaunga tsai le yalali tu si faitau le kalisio le ni aso. Fa lave laveina mai le langi. Fa lave laveina mai le langi. Lona fa peritani ina divine disruption. Le lava ua matana tau mau atu ne fa mai COVID-19 global pandemic luai le tolu tu sanga a piai le soifua tatu tangati so se vai panoa yo a e tino mafu fau malenganga fa la veina soifua masani o tangata au ngaluenga mas nyai au fa la veina ma ua le fai na fa tonu nai nisio fofuanga ai na fa tonu ina ona o le fa la veina le lalolangi o a yo tatu tangata ni nei fa ma chale ai lava fo io lea na solonga fe au fatinaino le valawina o le tangata solo pe ona ia le tala o fa tawina le ne yaso lona nau tau ta ia fa tau no le finangalo ti tai loti utaia ina ia tafiese tanto nunga lelewa manuae mai o tangata o le ala la tau talia e fa tu tuanga ile li manu malo ke riso mai tafiese ala leo le malango solo ala tama se ko sai ma fa o matia ma mori mai tangata tu sole fina ngalo te tai ala lo tu tai so na no ta inga le lewa fa la ina le mana malosi mai le langi inga le sisio manga o le tala le nei peona fa ta wina le context o le tala di sawa ino poli ti tonu le ayo Yerusalema ya ne le melo fai mo le auso cristiano mais foi se fai sina tala se longo atu ma le kalisia no na fa mo malingal wenga na fia ngai nu ese a o vele malawa tua ina ile apostolo ma o fa le minga tu manga ma sanyo lo tu tayan mai sai ma wa le tausi tu la fono mai se lava lona le tua ina va mai wa ia vatu tangata nu esi tonu le mal tua ina ele tonu ele sa Paulo tangata e mala le lava di tu la fono ui ai na le liu fatu tuanga ke siano li manu malo ke viso ili fata wanga vale lava Paulo di tai tununga fa lele ilon soifua fa le fatu tua ile tua o le tamau Abrahamo Isaako Mayako le tua foi lea o lo au na ui a faima ave awale tua le ngaluenga le manu malo le tala lele o keriso e maula valo ni tatunga wa le tua la valea o lo tonu yai ngata le lo tiu taiang ala le ngani le apostol si fai la vasina tala ina wa o mai fita Roma to a for the time le ma o tangata malolato fi faole o ti a Paulo tu le avanoa si fai si tala non tai la apostolo sei fai lo atu io na uso a taia Israel io le tua lava o la tu tono le tua lava le tu tassi ala le fi foscioti ma tangata la nua io pulava pe on faitau ne pia fi se mai la soe metama
mai le tala ua whaalongo tangata. Ina ua tu tala atu o ia i le ngana ara maita. Ala maika mai ua lorongo. Ua lea i se pisa se baba o. Na le fina watu ina ia. Mai Paulo se i. Whao ia i lo lato mai a. Ia i lava se wa inga mata ngō fie le rolofi antu. E fia fasioti, e fia whao. Ia Paulo. O lato lotu tinga. Fia fasioti. E o wha te ia lava. Ina o rolofi atu. Ai te tala mai le apostolo i le ngana ramaita. Mai se mai. Usoe matama. Ine tau mateina lava. Whanau nau ta inga leo Paulo le alava. Tulanga whangita lo. Nau nau ati ai tangata ina ia. Whao le sala i ati ia. Le mawhae na mawae. Tulanga o i loa Paulo uia lava. O le Israel morning. Sfifianga lea i le apostolo. Ina ua toa lava ma ua. Lea i se pisa. Sei mo moli atu le whiau. Ma whae lo atu. Nei ele o ia. A ole atua. A ole i. Tau tala le apostolo. Langa le. Vala au ole atua. Mo lava na. Fola le apostolo. Lona tangata. So i wha manatu. Leo lo tofi fasioti. Wa ulava le tangata iutaia. Na whanau taso kirikia. Ui nau. Te lei whanau te tonu, ele Yerusalema. Ai nau tupua ele aile nei. O wola e ai bao au ina ai au. Nalo le. Ao pole rapi ta ua ile foteimu Kamalielu. E tu singa wapea paule nei o le tamaonga Kamalielu. Tau tino aile. Tangata tamaile nei, le ao le nei fai mai. Ele I lava tusi. Nei ave su e Paulo. Ale wingo iau. Ile se te mai tangata Paulo. Lola sila pia ma le lola tu la fono. Ne nau mai ai tangata I se peis tua ina ai peise I. Wa atui le lotu I taia. Pa mai upola apuso sa o mali mai ngai le tua pe foi o tau la sonei. Pe ono tau mai ngai fasioti a tia ono tanto nunga pa I taia le tua. Sa fa pe fo ya ai le vea ma so o ke miso tu tino la apostolo fa tino ino lo na mai lo na nau e muli tai fa tununga lo tai lo tu tai ma lo fo tantununga wala vani ai sei si tantununga si ni atu lo le tu la fono mai na o fusia tu le fale pui o tane a toa ma fine. A whai iei se whaaman. Ma nianga o le mau le apostolo. Ale peona. Tau tala le apostolo whai po lima. Oi la wasi tau langa. Oi. Toa ino. I la tau ia na la tau whaatonu ia tiao. Fusi. Tai mai tangato le ala Yerusalem. Ina ia whaasalai. Le stai la. Tai ia Paulo le whaatonu ngā ali ia. Wai lana upu. Tangana I tangata. Mai atoe au talu ai. Mea na tupu ia te ia le whaatonuina. O le fina ngalo te taia le lotu I taia. Mea le tupu pēr na mwai. Tā ua I le tau pua iwa. O le a. Ainga I loe. A apostolo I le alais. Tamaseko. O ne e fai pe fitu toi tu tala I le apostolo. Toi fa ilo atu ai. Fa ali mai o le li ia te saulo e se ale me o e saua mai ai ata. Si saulo le li o ia oi. Ha ulava o Yesu le Nazareta o e saua mai ai. Le fionga le ale li mai le langi. Le fionga na fa lave ina ai me na manatu ia Paulo. Malona lava si manga malona lalo langi pu mo. O ina I lo tino ai Paulo. Leo lo ia sawa ina. O Yesu Keriso lau. O lona sawa ina.
o le kalesia o lona sauaina lava leo keriso. Tali leo Paulo le li. Sa se meo te whaia. Whaalaweina fuafuanga le tangata e le atua whaalaweina mai le langi. Ui loti noi fo e Paulo o lo soi fua le li o Yesu keriso. Le li ina lato whasa tauro ia te ia. Le li wha mai o maliu. A lewa. Manino, maua malama Paulo ina ufaali le li. O lo soi fua le atua. Lo soi fua le li o keriso. Ila pula mata o Paulo. Mena ina non tai faole kalesia. Tapi ese. Le ua pula ona mata ma ua matua mauti noai Paulo. E se lava. Mena ia fai. Se sili le a Paulo. Se sili foi le kalesia. Aso na iloa e tangata. Ola se. Aso na fala bela ve ai le tuana fuafuanga le anga. Nia tui le ngā luenga malitala le lei a keriso. Whafta ia Saulo. Lewa vea ma Paulo. Ua iloa lona se. Me talia ai le fala bela veina. Wana fuafuanga. Mai le langi. E se ala tangata e se ala marifina ngalo le atua. I taime wha ngai nai le atua le malosi wa wha ngasi seo le tangate whai mana mea whai ngā luanga. Le malosi se manu e mau le sawa ino le kalisia lona poto le ata mai. Na oi nai oi e tula leo wha ngai nai le atua. E whalau tele ai le malo le atua ala di tala le lei. Ia Yesu Keriso. Amoa. Au leo le tala le lei mo tato. A poto le mata mai le matenga. E whangai na lava e le atua le vai le tangata. A moa e si le fia e le whalaveina o au fuanga e le atua. Le fina ngalo le atua whangai le poto se ta leni ma se anga ba. Le tau mateina le iai o taimi whaalawelavina ai le fina ngalo le atua i a tātou fuafuanga. Tele tai. Tātou fuafuanga so ona whai. A ore ma whai on tātou langona ina o na ua whatumuina i tātou le whamau runga ma le fia sili. Le fia to ilalo le fia whalongo. Le manatu ane o hia lama o se se, a ua manatu e sao mea uma lai na te whai. A so ona whai e i fia o tātou loto Samoa. A sona whae e wheo tātou loto e le tau tino. Tātou wa o tangata le tonu ma le tusa i letu. Nga fuanga leo le telo bebesi tonu ainga. O nuu ma le atu nuu. Ina wale e whiwha longo le tangata li whala lave mai o le nganga o le atua. E ma whae o tau tino foi lona le tusa ma lona le tonu i luma o le atua. A u whai e lava. Le manatu fai mai ai le finga ngalo le atua. Samoa? Le finga ngalo le atua i mele lei. Ai le o mele anga. Ke le taimi tātou te. Ngonai le leo lea. Se o le finga ngalo lava leo le atua. Finga ngalo lava le atua. O le atua. O sa o meo tātou fai. O sa o meo tātou fai. Taua le atua le whaalongo. Ia opu Samuel i asau. Taua le atua le whaalongo nai lo le taulanga. Nai lo le meo e manatu iai. Taua le atua le stai nai lo le ngā o le māmo i poa. O le vea tamau ai. O le vea. Ma malu. Malai. Whainga tau na whaalongo ai le whaalawe lave mai o le atua. Me ofina ngalo ai le atua. Me tau na tātou whai. Ia ua o mai la fionga le atua mo tātou Samoa. Whalongo i le atua. Whalongo i le atua na manuia leo o tātou tangata. Ke riso lava malana te tālo i lon te mā. Awana e whai alo loto. A o lou fina ngana. Leo se ta i ala sili a lea. E manuia ai si o tātou atu o Samoa. E ale ka le si.
tātou whai me whaalonga i le tua malona whaalawe lawe mai, i nisi o tātou fuafuanga i le tusa i le tonu li fina ngalo le tua. O le whai o le fina ngalo le tua e tu o tātou loto. O le manuia lea mo tātou Samoa, mai se le kalisia. Ia leo a tātou fuafuanga. Ni e tele Samoa le whati tali atu le pepel Christmas, na awa yaso. Moli atu e le tua lo tau soifua. I le nātau sangafo i lona manuia. O nals swafa manu malo Kristo. Amen. O tātou wha maurano i le tua i a tātou tāl sanga. O le whaapatai, whaatu i senga, tu i nātu, nisi o tātou mana i le tua, tātou i fo matatāu. O le alava lo finga ngalo i a te i mātou, le tua lo mātou tama. I tū lava o mātou loto, e mātou whaalongo atu i la ua si. Wa lea e se tāua mātou te whapeane ai, iawi ia la ua pio le tua e le o tas. O mātou loto, a mea mātou te wha. Ai mātou te wha whitai le tua. O lava tulanga whaingita, mātou loto, le ali ie. Rawul fio lava o le alofa tu noa, ma le alofa muti. Mātou te whaapitai, wā lawa fio lava lea. Te le tau i mai a te i mātou inga pā a. Molo mātou le whalongo atu i lawa fio. Fio le ari e te alofa pēa, Wai se a le fia wha leo le loto ma le nganga whaapitai le atua lea. O lawa fio lea lena e, au mai le soifua, so mātou atunu mai maua te tele, maua iti. Sa fia ngai ma fi au le ne yaso. Fa nau foi le mapua ne malolo le tuai ma ia onga o le ne te usanga. Nai o mātua tui pēr le muli pipang. Fa vitai. Mai le tau o fiafio le ne yaso le tua sa auni mātou. Malolonga le po. A tu mau pēr le walofu maloanga le le. Fa vitai le tua i lo manuia fa soa i tonu o sio mātua tunu. Mai se lava le atua mātango fio lau tala lelei, pa tala lelei nai. Kio mātua tunu o Samoa, le malamalama tele pula mai ona lau whanua. Le malamalama lava lea le atua na vaia. O, fio mai o lau fiala le pepe o Christmas. E toe fio mai le lalolangi le atua. E ala le litino o Karis. Mātou te whawhitai le atua. Pa le manuia sili lea i le o whapena na langona ina. Whetala mai o la ua fia. Whai ei mātou ma au au na. Whai ei mātou ma e whai alo fina ngalo. Ai le o mātou lo. Whaapitai le atua. O pole ola. Pio na mātou whaalongalonga le ni a fiati. Whaapitai lo. Whamanatu mai a te mātou le taua. O mātou whaalongalonga atu lau fia. Whaali mai lau fia i a te mātou. Tu o mātou loto. Pai alo ngalo whaapitai lo wangang pa ia lo mātou pe soa ni sili. Whaapitai le atua. Whaapitai sili lawa kariso. Ia na mātou. Ia ile nei vai tau le atua lo fio mai. Ngala le pepe o Christmas. Whaapitai. Me lava. Le povi se yo ai. Sa tauro mai le tunga mang. Ia lofa tele leo lawa fio le atua. Ve ai keriso e fai o si tangata. Na le manatu ai lona mamalu se me u maua, ua fia mai, ua whanau mai, le papine, fai mapolonga. Ni fai aina, e whanau o tangata toi lalo le amasala. Le tua mātou te whaapitai, le tua wā lona soifua atu toa. Toto na whaamalingina, o lona tino na whaamamomoina, fai lava lea mataulanga. Mama fa ngalo nai le fa na o tangata le lalolangi le tua tu lalo mātou te whaapitai lau fio le vinga le wha manu le whanetanga nei e o lava le wha mawang mātou te whātu e se le tua wa Samoa mai ona ule o ai ona i ule tua e ia se tasia i mātou
alo ia whainga le li o le lalolangi mai se lava o mātou le whaalongo atu i lau fio ma lou whetalai mai ma lou tumu musu mai tu mea mātou te loto ia ia whaia lou finga ngano mātou te whātu e se le atua pa siri lava e o mātou tangata le atua mātou langona e tua o wha siri o mātou natu wha sau sili wha māwalunga whaingata ai na mātou langona ina lo tumu musu mai ma lo whetalai mai wha mangalo Samoa wha mangalo i mātou mai maisipoi lau i kalisia le tua lo mātou tama a whai wa mātou le whai alo finga ngalo whai o mātou loto talo le tua sauina Samoa sauina lau i kalisia sauina i mātou umalama ni totu pa iyo ke viso le li lo mātou whaona wha mamama lanuai mātou talo ta mawhisoso ani mai foi le vai ma le valeo le tangata e a puai na mātou le loa la ua fio ma lo fina talo e wha mania i seo mātou atunu ta ma iona mau te tele se iona mau ngai ti le atua mai se lau i kalisia malan au wha uau le atua wha iloama wha manatu le tala le lei mai se le upu le ola ai o finga ngalo mo mātou loto ne i o mātou whanu atu le atua whai ngā le ali le lalolangi ma le māta ngā le pongsa mātou tālo tama alofa mai wha mangia leo pui si o mātou atu nuu sa moa mai mala mea whātupu mala le atua e ona whātoi lalo ina ai e whātu tuanga o man tō whatu i ai o finga ngalo e whabae na ai e ona tuanga mātou tālo o mai le malosi mai le mawhai o mātou tangata mai se ngā runga lau kalisia wha muia le tua mātou tālo tama mana tua lava to se ai si o mātou tama wha tonu na uauna i sefo i le lea o na singam ma i atunu e mamao le tua o le suista tei fono le fon tele lau kalisia alo fangia le tua lo mātou tama ali pelo mana la o tio le tu fai va venga i ona soifu ela mai le poto ata mai au na fuma vai la au ma tonga fiti le tu ai elo fangia fa foi si ale malossi le soifu su matu tama ai voi e o fa pena no la si ai fa fitau le neola i tino ngas ma mai se foi le fa no le fa va asia tu la o fio mana fa malo lo ma fa na lo nganga le tua ma fa nai ai o finga ngalo ma puane sa moe malo lo sa ili se malosi le tua in nei po malutia le soifua lo matu ala fa ile tau fo le manuia po yatu le vi inga ila o fio le tua lo matu talo ia inati lau ki fatasi ma talo lilo le loto tangata faia lo fina ngamo au lava no la mato talo suafo kriso le lilo mato faola ala tua ina mato talo tama amene tato pese o saunia
O le upu wha manuia, whātou te tā. Manuia lava la ua fia le tualo mātou te mā, le lofa telo kiriso. Māwhtanga malaua nganga pa ia o mātou te tālo I lunga, si o mātou atunu nei o Samoa. Lau whanau whātua tua I le lalolangi atoa. Nei se yo I le whaavavau lava. Amen.
E manato le ua e tolo matango fie le ngaluenga al tale le nei vaenga le fiafi. E tu sai mo le tatou whainga lotu. Whaftai tele le sunga le whawhengainga le sunga ia waia Israelu. Ma le whakasa sa le panga mo le tatou tapo inga le nei vaenga le fiafi. Ma lo ta pena whaftai sauni. Ma lo te talo sia ngaluenga le atunu ma le anga atu le whamanatuina o Christmas le neito sanga. Whaftai fo I ma le au fola o le tala le lei ia ua whaamawhanwhana isi o tātou atunu I le nei fo ia fiafi I le mapo mai ai au mga luenga mātou talo wha tumu pēr le utu wha le nganga maualo malosi lau le lei le tino wha tele pēr I mea alofa alo tātou atua I le tino o le mawhau whau ma le nganga ia ua lava le tautua ai le ngā luenga le atua ia famune foi le tua le tapo inga le tua ma le no falo ia wala vale lango ai le fe au manga lo inga le tua ile kalesia ia ma le afioanga ia faftai foi le tapo inga le tato kalesia isa le panga o al faiva le toma vai fe au ia mo le tapo inga le ne fiafi fa malo le o tele le kalesia se ia o lava ina ia tato fa nau faftai le official le au fai pese ma le wasafo ia mo vi inga o le atua au al tātou tāpua inga o le nea fiafi ia whaftai foi I le tāpua inga al tātou pulenga ia vāni foi le toe se ai o le tamao le pulenga ma le whitua ia ona le sailinga malosi ia whamalo lava le tāpua I le tātou pulenga I nofo a whalisa I sunga I whawhengainga ma whitua fonga o le pulenga ia I le tāpua inga ia o le whaiva le sunga ia whawhengainga ia Israelu mo le tātou tāpua inga le nei vaenga o le awhiawhi whaftai tele mo ngā ruenga le lei e ala I le tala le lei a le lii. Whaafonga mai tātou tunuu I tātou whaasisilanga ma whaasalanga whalau I tele ua maua le tātou polkalame le nei vaenga o le awhiawhi. Fasilanga mai la onga amata e whakasa vai vasetai. Awa noa whai ngā ruenga, whai a onga amata e whakasa vai vasetai. Olo iai nei ni awa noa whai ngā ruenga mo ni whai a onga se to'olua mo le a onga amata le whakasa I vai vasetai. O lanto umai fia talo sanga mai e tau na iai vaenga nei mo mua. Anga waa mo mia mo le whai a onga amata. Luan tu spasialo ia mo le a oina o whanau moa onga amata. Tolu malamalama le lei le wafsotai ma le ngā lue whatasi, teamwork, wha I eise poto masani, work experience, ile au onanga whawhaia o ngā amata lua tausanga pe sili atu. Tolu, sila fia ngā tausili whakeu siano ma malamalama ile tusi pa ia. Whangataina tu sanga ile aso tolu se fulu te sema, lua awhi lua ile tulai wha ile fiafi. Ia whatu atu simai le prestene, a onga amata e whakasa vai vasetai. Whamolmole whasotai mai le prestene no le a onga, fitu lua ono I wha iwa, po le fitu ono tasi lua o tolu, po le pule a onga I le fitu lima iwa o fitu o. Mo nisi whamtalanga mana umia, whaftai, komiti a onga amata e whakasa vai vasetai. Whasisilanga me le kalesia whapotopotonga Cristiano Samoa I potasi I whale alili. Ai mātou tele ia sā mautufia le vaina momo iai le tu ia tua I mulinu uma se pola taemo. E mua ona mātou whapoi la au tu I vanu. Yo pa ia mau sā, a wao lele ua papai ti ai ulupanga. Wa anto foi ti o le tautianga. E tu foi le lilifa o vanu masolia si upapa. Ai sila tau loa e whaingatā mongatula, o ali sili matapunu ua uvai whanua. E popo e foi o tapu ele. A wao ai ea se tufunga faufale whaafia mae. Na te toi ulu matala wina le maota o Samoa, wa umo na to fuli e tua awa mvai. O na manatu lea, a whai e lulu le aveo, wa sale pisa, sale pao, e na o na pati mapopo. O vai inga o manatu wai, o le a leo toi tai lia tu la whana, a wau pa ia sau ngata Samoa. Ile papa le ngae o tupu matamali whaapea le whala le se e o whale o polo o tō whinga. Tulou lava. Ai wha ete whi mali e fo iso mātou le anto toa. E mana tua whaapitoa ai le tāpua inga I lau fionga I le taitei fono. Whaapea le lau le fono tele le kalesia whaapotopotonga Cristiano Samoa mau tō whale tua. Lau fionga I le taitei fono,
a pea le laulau a fono o le komite o tamao le kalesia mo utou faletua. Sunga i toi ina mo utou faletua. E le ngalo fo i le tapu inga ina yo tatou tamā ma tina pensione se itulou. O e ua mapuane mai le ngasaina o le ngasu o le tae au. A wale tala le leia ke wiso. Aia i le au fai ngā luenga whauina o le tala le lei mo utou faletua. I so se fata fai taulanga i sa mo nei matunu e mamau. Se anoa lau te talo, po wangoto unga i le masa o whainga tāne fo launga i fi au matiute. Wala ese foi o lo ma au alofa, a o asamo le nei au loto mātitima, mo le tau watia e ona whea, ma tauti te talo, ia tau iatu e le atua o manuia, ia tele lama. Tama whana au e poutasi i sa mo nei ma le lalonang tele, na yo mātou tau a inga o paolo mangafa mātou te maluai, o wo foi mai e tātou te masani, e le ngalo lava oi. E whape whea o na mātou wholo mole ina se tu lou wanga lele. E le lama mātou upu, tau whaalala nuailo wanga lele mai. A o le loto e tamu sua i le whaafitai. O le ale au nanga, o le a foi le vala uina, mātou te talo i e iei manuia o le atua. E whatu loa tu lama, ai o le a vea foi le nei avanoa, mātou te whaailoa tuai ma le whaalolo tele. Wa afa e tasi se fina ngalo o mātou mātua whaaleanganga. Whapea le nei au lotu, le a fio lava leo o le isao, i le suai o le tuatanga loa, o le sao whetalai, a fio me le sea o le sao o waluma, a fifio lo lau soli, a le mamalu ya lufi ma le taulau niu, ina ia whaulu whale ina ma whapa ia ina loa lo tātou malu tāpuai. O lea mātou te wala o tuai, ina ia a fifio mai, so mai, ma liu mai matala mai a au, tātou te wha uma whaatasi le nei fiau. Ai meiso le wha ofo i le atua le nei whainga taulanga, ina ia whai mona vi inga e wha vavau. O lona por kalame e wha pea. O le ata oto atu lava ia inga lotu fuafuanga le lei matala whea ngai. E whelo iai ma a inga o wofo i mai maasani. E peo tātou tū maanga i maasani ai, whātua, a o aso whapito nei. Aso tofia so luas fulua te sema lua. Ta lolo o le itulai ono i le tai au. O le itulai tolu le afiafi, po siva. Aso whareile aso luas fultolo te sema lua, le itulai malu le tai au, wha mawina lo ma au ma le angalelei. O le itulai se fulu le tai au, sau ninga whapitoa le whapa ieina o le manu. O le itulai se fulu lua, tau mafutanga. Le awha se fulu ma le lua, wha aloa longa maasani ma whato wha. Langi ma maia, a le soifua le lei, mo foi so mātou malosi, tātou te au li ai le aso, manu e tele le krisimasi ma le tau sang fou. Whaftai sa unia Reverend Le Tone, ma Carol Palala Willi, au lotu e whakasa, po tasi whale alili. Fasilanga mai la onga amata e whakasa vai vasetai. Awa noa whai ngā ruenga, whai a onga amata e whakasa vai vasetai. Olo iei nei ni awa noa whai ngā ruenga, moni whai a onga se toolua, mo le a onga amata le whakasa i vai vasetai. O lanto umai fia talo sanga mai e tau na iei vaenga nei mo mua, anga vaa mo mia mo le whai a onga amata. Luan tu spasialo ia, mo le a oina o whanau moa onga amata. Tolu malama le lei le wafso tai, ma le ngā lue whaatasi, teamwork, wha i eise poto masani, work experience, i le au onanga whawhaia onga amata, lua tau sanga pe sili atu. Tolu, sila fia anga tau sili whakewisiano, ma malama i le tusi pa ia. Whangataina tu star sanga i le aso tolu se fulu te sema, lua lua i le tulai wha i le thiafi. Ia whatu atu si mai le prestene, a onga amata e whakasa vai vasetai. Whamon whasotai mai le prestene no le a onga, fitu lua ono i wa wha i vaiva, po le fitu ono tasi lua o tolu, po le pule a onga i le fitu lima iwa o fitu o. Mo nisi whamtalanga mana umia, whaftai, komiti a onga amata e whakasa vai vasetai. Whongal tātou atunu i whasisilanga, whasaralaunga, whalau i tele i au mwhaifoi o na maua le tātou polkalame nei vaenga o le fiafi ai whaeloa pē mo lau silfia au nanga i al tātou e whakasa TV, whasaralaunga whalau i tele i au whamanuyanga o aso soifua, o aso whanau, whamanuyanga o se whamoemoe whapitoa, i le ngata fo i lea o le whasaralaunga o le maliu, i o nei au nanga ia, o nisi o nanga le whakasa TV e tautua ai le tātou tunuu i le nei vai tau, wha malo,
whaafitai ia whapeto a maua mai tātou whaasalonga ni vaenga le fiafi ia whaamalo atu lava i whiau mga luenga sawhenga i le tātou atunu ia ile nei fo yaso ia o whaasalonga le tātou por kalame i le afiafi nei o le tātou tale vai whanua mai le fitu lewa se e mai le tu la e fitu i le mai ai le tātou por kalame nei o le sulu aulama mai a sulu aulama o le tātou tale vai whanua mai le ala ata au se talia ia ona so o lea ma se male por kalame se o tonga le por kalame o le fitu aso kirisimasi ia mai le whaka sa mangele se sae le sunga le whawhenga inga ia po wesi ma whaltua ma le kalesia i mangele se sae e whaka sa ia e so ai pia umal tātou por kalame na ia ona so mai foi leo tātou por kalame ne fiafi o le tātou por kalame whapoponga le tātou por kalame o le kirisimasi i lau ainga. Ia pēna whaafonga ia in pō an pō, sau noanga le sunga ia Tavita, ia o lea la se i le motu i sa la whai, ia le tātou whaamoe moe i le neivaenga o le fiafi, ia le uta pena mai le sunga le tuina, ia le sunga ia Palmia ma le whaltua ma le ekalesia, i samala ulu mo le tātou whaafiafianga o le kirisimasi, i lau ainga i le neivaenga o le fiafi, ia maea, ia se whapoponga o le por kalame mai Australia, lau TV Australia, That Pacific Show. Ia ona whai ua toi fōilea i se ata tifanga, au nanga le tātou e whakasa TV i le neipo o se ata tifanga o tāpena e lau e whakasa TV. Lango e le tātou whale o loanga le lei o le PSL. Ia ona whamai ai fōilea au nanga lau e whakasa TV mo le neifo i fiafi. Ia ai tautua nā, o le nei vai tau o le pisi ia ono whaataunga o tā whaonga o vaenga ese ia e taulonga i pel tātou por kalame le sula ulama silsilane i lau saonga le mu e le ngata ele o le leile tau mo tātou i timunga ia ai whapea foi ia le tele o le pisi o lo ia i tātou tau ave whae te ete mwha au tau talau ta vale ina ia tātou mo se kirisimasi fia ma se kirisimasi manuia. O a whaasausanga le nea fiafi ia te talo lava o le tātou tausi whaatasi le saonga le mūlau tele i nei manuia fo i ngā luenga o le asolua le nei ua tau mai e tātou sāwalinga i ta nei masina whae o le tausanga. Po whe lava singa ai fo inisi wasi asi mai a ngā e whaisinga ainga i le whale ainga po whe lava tautua nā lau tau aveina o lau ta vale ina ia saonga le mū leo mai ia ma le toi fo i le ainga o lo whatari mai ia whapea lo ta pena ia ngā i le ainga ia tautua nā le saonga le mū a whafoe i lo sa a wal whael telefoni tau avel ta avale tautua nā wha ilo le au le tele ia whae te ete pe a susu le au le tele nei whautuanga me le tātou por kalame a o le manato le si uila le tātou por kalame le vauta pena mai le tātou Samoa National Lotto ma le hit free o nei fo ia fiafi ia manuia lau mate, ia manuia foi pea whapea lena whātausau pe pol tātou ta alonga le nā. Ia o ahto e whātausau ngā le nei aso, ia au mai lava le ngā ngā le tua, ina ia taunu manuia, ma whaamae le leifoi ngā loe ngā le nei aso lua, tātou ta pena mo le o ngā te taunu le vai aso i le aso a tāi au. Manuia whātausau ngā le tātou atunu, tātou toi whailoa i te mwhape nei le aso a tāi au, tō whāsoi fua. Fatsa mo lo fasa usanga le nei tua le fiafi ma lo se masani foi le nei o Samoa National Hifri ilona sei lona se la mal fitu ma ya songa foi as farai le vai sta itasi ma le fatsa mai foi li malun malo a wasiakino tsoma a siakina tsoma wa vano nei ma fai nei tsa alo mai esa ili me so lucky straight tolu numero sao box tolu numero lucky so sfatu la ngaina front bear lua numero sa o pizzo i luma, back bear, numero sa o lua pizzo i tua, lucky one, o numero tasi pizzo i luma, combo, numero lucky e tolu se sfatulanga ina e awhiai ma le street. Ia nau mai e on siakina tatou maa, ai whasau ni lua se peni ma se pepa, wha mau ina e tatou numero lucky, manuel mate.
So numero mua, numero 5. Our first winning number is number 4. Numero lua, or numero 5. Our second winning number is number 5. Matato numero muli numero tolu. Our third winning number is number 3. So if I fonga mai, ma mua numero 5, ma lua numero 5, ma muli numero tolu. E nala o se isa mua le nei tula le fiafi, tu tau mai le aso atai au, a mo le fiafi nei tu faso i fua. For any occasion,